Buat Bang Leman, buat Bunda Ucu. Aduh sayang, warung bingung modalnya habis, warung bingung modalnya habis, libis mandi sepanjang kali. Hati bingung mandor omang bagai layangan. Baru ngeliat mandor omang, kirain mah di rumah tuna dia. Pak mandor omang, kalau Pak mandor omang anu bager sedih menangis. Kalau sedih menangis Pak Mandor Omang, aduh sayang Pak Mandor Omang setiap hari. Buat Pak Mandor Omang yang punya bojong. Kalau Pak Mandor Omang ujung kain, aduh sayang. Makasih Pak Mandor Omang ya. Ujung kain, kepala kain. Kain ada Pak Mandor Omang direda-reda. Satu cek lo, satu. Kalau kain ada Pak Mandor Omang, aduh sayang direnda-renda. Kalau Pak Mandor Omang dulu lagi, aduh sayang. Dulu lain mama cantik, sekarang lain. Jangan sampai mama cantik Dewi dibeda-beda. Kalau janganlah sampai, aduh sayang dibeda-beda. Makasih ya Pak Mandor Omang. Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh. Dan bersama Ibu Aci Bola yang beralamat itu di Jalan Gardu Karya Beton, Rawalumpang, RT 014 RW 008, Desa Selemaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa setempat. Salam hormat kepada Bapak Lurah berserta staf dan jajaran. Dan tentunya kami ucapkan pula banyak-banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung Lenong Nia Putra Betawi itu ada Bapak Kepala Desa Selembaran Jati dan dikoordinatori oleh saya sendiri itu Bapak Mandor Gunawan. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan dan karyawati Lenong Nia Putra Betawi yang bertugas pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lalakon Lenong Semalam Suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Peristiwa Malam Mati di Malam Takdir yang disutradarai langsung oleh Bapak Jurtulis Hasan Aceh, yang mana tentunya ceritanya sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Peristiwa Mati di Malam Takbir. Selamat menyaksikan. Doni sebutannya, celincing tempat tinggalnya, pakai baju jarang dikancing. Si Joni pikirannya rasa pusing, mikirin bini kagak bisa kencing. Iya, mengingatan si Joni, belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun, raja tega, raja kejam, nih manusianya. Baik satu ingatan dua pikiran. Sebelum tengok punya kawan kir uji pendapat bagaimana selagu-lagu. Halo. Cukup rasanya tidak kurang. Ini hari Joni tengok punya kawan. Kenapa, Min? Ngelatin gua segitunya lo. Orang jadil. Temennya nggak ada. Kawan lu masih di rumah kawin. Dia anak ayam jatuh ke jurang. Kenapa? Mati. Anak ayam nyemplung ke jurang. Kali Min ngomong hidup lu, bacok lu. Yang namanya anak ayam memampus kalau jatuh ke jurang in. Iya, si bongkar sabutannya kegombolan rumah tangga. Mengingatan si bongkar, belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal, rampok. Jangan ngomongin perkosa, Min. Jangan. Waduh. Ah, sebelum tunggu pandai kawannya, bongkar periksa pendapat bagaimana jadinya. Capek, Min. Iya, mencari capek, Rom. Jadil. Cukup bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu pandai kawan bagaimana kabarnya. Iya, ini udah sampai di rumah kawan. Baik, saya gedor. Bang. Hey. Sombok tinggi bener sombok. Wawasan. Tetangga tertawa ayo ono. Ono tetangga. Wah, iya. Ketawa aja ono. Remji Adil. Malam ini jangan yang sekadar kebo. Nyamuk buat tepuk mampu. Hai, kemiri. Ji. Ilok gua salah. Aku jagoan. Kemasukan. Salah lagi gua. Kemari. Siapa? Bang. Kawan abang. Ya. Gue. Ketawa lo. Kawan abang. Siapa kawan gua? Si Joni. Joni. Jago gebluk. Tidur di kamplak, kampaknya mengok. Tidur di bedil, bedilnya patah. Tidur di tabunan. Kagak sanggup panas. Jagoan Joni nggak ada dua. Iya. Gua main ke rumahnya disuruh beli sabun colek sama bini. Jago juga diledong di rumah mah takut sama bini. Bang beli sabun colek ini dia nyucruk aja jalan. Ya nih anak ala biji. Buka kartu lu mah bongkar. Bongkar gua kawin sama orang sewan. Iya. Kalau itingin kata guru gua mah kalah biji dia. Kalau kata guru lu, gua kalah biji. Kalah biji. Waduh. Kalah lu. Disuruh beli sabun colek mau lu. Johnny, iya. Sampainya lu datang ke tempatnya gua, ya. Bukannya bawa kopi, bawa rokok, tapi kepelan yang lu berikan terhadap gua lu jelasin. Ini begini Bang Boga. Iya bagaimana? Datangnya saya jauh ke tempat abang. Ya. Kita baju hitam, celana hitam nyurin gua. Oh, udah pasti. Pantang saya beri salam. Udah pasti abang keluar saya gedor, saya pukul. Memang? Iya. Kita seorang jagoan jiwa penyamun. Betul. Di mana mayatnya gelatak kita punya perbuatan. Kita punya perbuatan. Mananya perkawan lu beri salam. Nah, bukan turunan ustadz, bukan turunan ulama. Kita orang buas. Bawa uang lu. Hah? Duit? Justru datangnya. Ada apa bang? Lu mau tubruk kayak gua, mau gua lompat kayak gua mah. Waduh. Ih, panjak-panjakan duit. Tapi lampu menjelolong, kata gue masuk lebat apa? Gue mau lompat aja. Datangnya saya kemari ke tempat abang pengen runding. Runding? Iya. Iya. Jangan lagi katanya duit ratusan ribu. 1000 perak saya kagak punya bang. Oh jadi lu jauh sampai ke tempat gua? Nah. Nggak bawa uang? Kagak bawa uang. Tolol. Bini yang disewan satu, dikeronjol satu. Domelin lagi aja gua. Duitnya gablek. Waduh. Jadi lu gak punya uang? Kagak punya uang. Tolol. Abang ada? Memalin gua lo. Jangan ngomongin duit. Gua nggak bisa ngebentangin. Nah, dikarenakan petang-petang Bang Bendot punya perbuatan. Oh jadi abang kagak bisa mutusin? Dikarenakan ada kawan kita yang paling tua. Besok malam, malam tahun baru. Malam tahun baru. Mana bini lu mesen jagung, ya ilah. Duit nggak gablek. Arang udah beli kali arang mah. Jagung mah udah gua pesen. Tenang. Udah gua siapin bensin sama gretan. Mau diapain? Buat kebakar babangusan lo. Jangan lama. Iya. Ayo berangkat tengok pimpinan. Kapan waktu bang? Sekarang. Ayo. Ya elah Joni. Gua dapet cangklong Ki. Dari mandor kicer dibagi gua cangklong. Iya. Dari apa itu? Ini dari kayu jati. Oh, kayu jati. Bikinnya. Kirain dari tulang. Ah? Kirain dari tulang. Ai. Tulang mah kecil Ki. Kalau itu? Ini mah rada gede sedikit. Waduh. Coba gue pengen rasa isep enak nggak nih? Coba dah. Nikmat ini rokok onbol. Enak jasa ini rokok onbol Ki. Coba lagi. Ah? Coba lagi. Nih. Islam. Mantep ini dari mandor kicer dibagi ini. Waduh, orangnya di mana kali ini? Nama Ibu Hajah Santi. Minggu, Senin, Selasa. Hah? Yayasan. Ai. Bener. Waduh. Emang nih, dasar juga bini tukang keset nih. Mula-mulain ya. Di sono udah kagak ada. Udah ditangkepin. Di sono mah. Sabtu Minggu kenapa, Bang? Ah? Sabtu Minggu ngapain? Sabtu Minggu gua ngerampok Sabtu Minggu mah. Sabtu Minggu mah yayasan, Bang. Ai. Senin. Iya. Iya tuh sama aja Sabtu Minggu Senin ya yayasan. Ingat ke hari Senin mah giliran bayar. Ai, bukan. Bini gua sama. Lah ngutang doang sih bayarnya kagak. Ah, atau ngutang doang bayarnya kagak. Udah jelas. Asal giliran begitu Senin lah itu sama Selasa gua dikepung-kepung sama bini. Atuh ya ngapain gua ada tanda tangannya doang? Ah, ada tanda tangannya doang sih. Atuh, itu bukan. Saya rasanya mencari perkara ini gua semalaman. Jangan salahin bini, Bang. Emang lakinya juga yang kagak semenggah. Apanya? Lakinya yang semenggah mah. Jipan. Atau bini mah kalau cukup nggak mungkin, Bang, ngambil yayasan. Nah, bener itu. Nih bener tetangga. Tuh, tuh, tuh. Mana? Tuh, tuh. Sentiong di rumah nyonya jalan-jalan ke hutan jati. Masang pakong kagak kena-kena, ape jualin sempak bini. Buset. Lah pantesan suruh milir pulang bawa bronjong doang. Ai. Tuh tetangga yang di depan. Bukan masang mati mulu. Jadah. Emang abang masang apaan? Ah? Masang apaan? Memasang gadis gua 27. Keluarnya? Ya. Keluarnya 17. Tahuan tukang pak ngecer pakong mah. Tuh, kata tukang keset. Usah, gara-gara kalau main pakong bini gua sempaknya habis gua jualin. Jadil. Cuman tiga gua jualin. Iya, si pendot yang dikatakan raja tega raja kejam. Hidup di hutan, di dalam bentengan, nggak pernah mempunyai istri, sendirian. Punya anak buah, yaitu 22. Ah, terima kasih nih, Bu Yuyun. Terima kasih. Ah, panjang di tanggal berapa ini? 6 bungkus tuh. Ai, nyari kemana gua 6 bungkus? Ini dari Ibu Yuyun, Ibu Hajah Santi. Terima kasih. Ucapin terima kasih. Semoga banyak rezekinya Ibu Hajah Santi. Punya anak buah 22, yang 20 mati gantung diri. Gara-gara bini yang ngambil yayasan gantung diri mulu sekarang. Mending gantung dirinya tinggi, pendek. Dari Waduh. apa tuh? Ah, Matinya di apa? Di Pungun Sengon. Pantung dirinya. Ya, sebelum anak buahnya sampai, kir pendapat bagaimana mustinya. Saya rasa tidak kurang suatu apa. Ini hari, tunggu bentengan bagaimana kabar. John. Iya. Lu kesandung? Hah? Kesandung lu? Kejablos gua. Mau ngeliatin perempuan kali lu. Mantak matanya ngeliriknya di anak. Siap mata. Ini rumah pimpinan. Ini rumah pimpinan. Yang ada pun sengon sama pun kapuk. Iya, itu enggak ada pun kepu itu. Pimpinan susah diikutin melulu nih anak tolol. Sama bawa angusan lu juga. Waduh, sial. Ayo. Woi. Siapa? Berisik, berisik. Pimpinan suaranya serem. Iya. Badannya kayak orang cacingan. Waduh. Gila, kuntet. Bukan Bang Kudit. Memang kalau pimpinan yang beruit memang badannya kecit. Kecit. Iya, kaduan ambek setan. Ngomong gede. Gara-gara rokok embool apa-apa yang dinyot. Doyan lu embool. Bol. Iya. Bol mah ngedoyan. Ngedoyan gua juga embool. Ngedoyan gua. Ayo pimpinan. Ayo, lu liatin di situ. Kalau gua lemparin lu. Bila mana gua menang, jadi pimpinan. Gua jadi pimpinan. Bila mana kalau gua lemparin. Waduh, coba lu minggir. Ayo, gua yang manggil. Bang. Woi, siapa? Pertanyaan gua. Ngomong Joni jagoan. Waduh. Makan nasi jadi ketan. Nggak jadi awak jadinya kentut. Kar. Kenapa? Wajar aja kita kalah. Kenapa kalah? Dikarenakan dia pimpinan. Bila mana gua lawan goloknya beracun, bekas nyisikin keper dia mah. Je. Tiap hari. Emang pimpinan dagang ikan? Hah? Keliling kampung dia mah keper. Disisik-sisikin. Takut beracun. Bila jadi ikan belanak 3 biji kecil-kecil 20.000. Woi. Macem-macem. Hah? Siapa yang berada di sini? Ini kekuasaan gua tahu. Gua di sini disuruh Bang Leman. Hari ini panjak 2 biji mati gua mati nih. Gua mah John, mikirin lu John. Kenapa? Kalau lu sampai mati, ya. Tahu sendiri John. Kenapa? Mana anak lu masih pada kecil. Anak lu mah penyakitnya jelek John. Waduh. Culean. Jadi lu keleh. Keleh gua. Gua berdami aja gua mah. Hah? Pengen berdamai. Tahu dami jempol lu pada putus. Waduh. Lu tahu sendiri. Ibarat nyemplung, basah satu basah semua. Oh, begitu. Ini hari giliran lu. Giliran gua? Iya. Lu mau ngeliat gua? Iya. Kalau gua menang lu angkat jadi pimpinan. Gua angkat jadi pimpinan. Lu jadi wakil. Jadi wakil. Lu lihat gua tuh. Tuh. Ini namanya emak. Ucapin terima kasih banyak buat Ibu Yuyun. Mak Yuyun. Nggak manjak Mak Yuyun. Ya ilah. Ucapin terima kasih banyak. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Yang namanya doa. Doa. Bukannya ustadz doang. Bukannya ustadz ulama. Nah, panjak kalau lagi dijabah mah dijabah. Betul. Iya. Kantongin dulu. Kantongin. Panjak matanya pada melotot. Apa tuh tadi? Mana? Tadi. Gatel. Gua lihat. Yaelah, udah ceban udah diambil. John. Gua lihat. Tadu. Itu kolok bakarat. Bekas ngilangin. Aduh, bekas. Oh, seru. Gua lihat. Bekas nyilangin kan sembilang itu mah. Ceban tuh 15.000. 15.000. Sini gua pegang. Tak dulu. Dulu lu diam-diam dulu. Gimana? Duitnya sama pimpinan. Ayo, serahin kakak ini. Ayo, pesan Pak aku. Wai. Asal udah masuk kantong udah ribet. Duit 15.000 mau diambil, mau direbut. Di mana rumah kok jauh? Waduh, Budi. Pikir kita mana Cengkareng. Budi, mana rumah kok nyebrang Cengkareng. Saking babasan aja ngeberin. Dakar sekarang begini. Bagaimana? Giliran lu. Giliran gua. Gua pengen liatin. Lu jangan memaluin gua, ada mandor doyok no di depan. Kaki gua niktik don. Lu jangan memaluin gua. Kaki gua niktik. Ya iyalah. Niktik kenapa lu? Ngeliat pimpinan goloknya bakarat. Waduh. Gua takut tetanus. Ya iyalah. Sekarang giliran lu. Giliran gua? Iya, gua liatin. Lu diam-diam sana-sana. Jangan maluin gua lu, ada mandor doyok di depan. Oh, ada Bang Doyok? Iya. Tenang. Ayo. John. Ya. Oh, niktik John. Niktik gua. Gua kebuk. Waduh. Itu pimpinan gak kecil bukannya boleh ngerautin. Iya, kayak orang kagak makan, busung lapar. Sana. Lu liatin bongkar nih tenaganya. Bang. Yailah. Woi. Benjol. Wah, kudit beneran kudit. Beneran. Atuh lu diketrik diam aja. Mana bini gua sedang bohainya. Gua mau kagak gua tolongin biarin. Atuh pulang kalau gua endaya bingung. Kudit. Dia mah lu mau mati juga kagak ditangisin bongkar. Babangusan lu. Anak gua 5. Anak lu 5. Yaelah. Anak kecit-kecit. Ilok gua mati jadi anak yatim piatu. Gara-gara manjak. Pimpinan senang. Wah. Jangan ketawa. Iya. Wah, ini mah beneran bener. Pengontak ini mah gua. Tak dulu. Gua bacok di kepala buset nonjol ke sono tuh. Buset. Bang Mainat. Yang tadi berarti bukannya golok. Aduh, Joni. Habis. Gagang pacul. Gagang pacul. Iya. Aduh. Kata gua mah golok, jadi pantasan ngepertong. Mana dia mah lagi angot. Kondornya angot. Jadi kondornya lagi gede. Kata gua mah dibacok karena gagang pacul. Gede, dia mah lagi angot. Segini. Kenapa lu pegang, dia mah lagi angot. Waduh. Ngomong. Bang! Ya! Joni! Siapa? Kawan abang! Siapa lo? Si Joni! Si Joni? Kawan abang! Anak mana? Ah, anak Cengkareng. Ah? Anak Cengkareng. Lu bukan anak Alang? Ah? Anak Alang. Merantau saya di Alang. Bini lu masih dulu, John. Masih. Yang pinggangnya kecil. Iya, yang Yamaha. Pinggang Yamaha. Ah. Pinggangnya Yamaha. Iya, kakinya gede sebelah. Bukan boleh gua ngawinin, milih-milih. Waduh, buset begitu bangun kakinya gede sebelah. Jadil. Saya juga kagak tahu. Kagak tahu ini namanya mabuk topi miring. Oh. Iya, orang mabuk-mabuk. Karena kita seorang jawara. Nah. Namanya orang mabuk apa juga dikacar. Coba datang kemari tolong dibentangin. Waduh, ini begini, Bang. Kedatangannya saya ke tempat abang. Iya, iya. Dikarenakan kita seorang buas. Datangnya saya kemari pengen minta pendapat, mengajak abang seperti yang dulu, Bang. Oh, jadi lu pengen ngajak gua. Nah, oh, Bang Pijai juga pengen diajak kalau mau. Pijai, ada Bang Pijai. Suara apa itu, Bang? Kedebak-kedebukan. Kan ada di depan orang Depok. Kedebak-kedebukan nah ya. Ayo, bentangin terus. Datangnya saya kemari, jangan lagi duit ratusan ribu, Bang. 1000 perak juga saya kagak punya, Bang. Oh, jadi 1000 perak kagak punya. Begitu saya sampar si Bongkar ke rumahnya, Bang. Ya. Si Bongkar udah kagak mau bergabung kepada kita, Bang. Oh, jadi udah nggak mau bergabung lagi sama kita. Nah. Si Bongkar. Si Bongkar. Begitu saya ajak, gua kagak mau bergabung kepada Bang Bendot. Dikarenakan gua ngikut Bang Bendot kebelangsak dulu. Lu bentangin kalau dia nggak mau bakal gua bunuh. Masalahnya pimpinannya dari atas. Kalau gua dibacok, mati gua. Joni, bicara sama siapa lu? Saya bicara sama Medi. Abu saya. Mama Medi di depan, manggil saya. Jadi dia udah gak mau bergabung lagi sama dia kita. Sudah kagak mau bergabung kepada kita. Ini anak. Udah gak mau, Bang, katanya, Bang. Biarin. Katanya ngikut abang keblangsak mulu. Biarin, bininya utangnya gak gue bayarin. Waduh. Kalau dia gak mau lagi bergabung. Bang. Saya sampai, Bang. Oh, lu sampai. Waduh. Kenapa, Bang? Romanya sewot amat. Kayaknya lu udah gak bergabung lagi sama gua. Gak bergabung lagi? Ya. John, lu ngomong apa, John? Gua bilang gua datang berdua sama Bang Bongkar. Berdua? Iya. Pernah ngeliat gua pimpinan lain. Lain? Coba lu. Mukanya kayak moa. Apa sih? Saya sampai, Bang. Iya lu sampai. Iya. Tapi lu nggak mau bergabung lagi sama si Benot, apa masalahnya? Ya mati gua. Ayo. Mati gua John. Kurang bagaimana lo? Ah, pengen kawin gua kawinin. Jailah. Sama yang palanya kecil sebelah. Gara-gara lu tuh. Jadi. Gara-gara lu John, gua dipaido. Yaelah, nih anak. Udah bang. Yang udah mah udah. Kan saya sampai sama bang. Waduh. Sampai saya bang. Oh sampai. Abang jangan marah-marah, takutnya abang darah tinggi. Stroke-nya hilang. Jagoan stroke. Mana serem kenceng-kencengnya setrumnya. Johnny, antara bongkar. Saya bang. Ini begini. Bagaimana? Besok malam. Malam apa? Malam Senin. Udah pasti tahun baru. Tahun baru. Di situ duit banyak. Duit banyak. Iya. Banyak bakar-bakaran. Bakar-bakaran. Orangnya pada bakar-bakaran. Kita masuk ke dalam bongkar rumah tangga. Oh, gasir rumah tangga. Sekarang begini bang. Ya. Kapan waktu kita cari uang bang? Ayo berangkat sekarang. Johnny, ayo berangkat. Ayo. Si Somad yang tersebut megang mandor di Joragan Kaya. Awas, sangkanya komandor bangunan lo. Megang keamanan di Sudagar Subroto di daerah Bandung. Baik nih hari, sebelum tengok majikannya kir pendapat selagu lagi. Musiknya buru-buru amat ini. Cukup, rasanya tidak kurang suatu apa. Baiknya hari, tinggalkan rumah tangganya, tengok majikannya. Pergi pagi, pulang beduk subuh. Ku capek bukain pintu, batin perih, perih sendiri. Aduh halayu, dengan tetei, nyeri, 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 moal menang di ubaran, biar berantakan. Gua dandan dari jam 5. Jam 5 mah cantik. Ah. Kenapa, Neng? Pakai rok merah. Itu mah namanya anak sekolah. Apa ini mah jadi dia jadi bajing. Tadi dulu narik napas dulu. Sekarang mah udah faktor U kali ya. Baru ngibing segitu be udah ngap-ngapan. La ilaha illallah. Nyari duit begini bina-bina amat ya. Tuh jadi orang kaya kayak Bu Bidan enak. Duit pada datang. Kita mah waktu mau sekolah kata babak dulu jangan sekolah. Mulai dah si Manyung. Si Manyung mulai. Jangan sekolah. Guru udah banyak, dokter udah banyak, suruh jualan gegemplong. Beneran dah. Lu itu Uki jangan dikentut-kentutin. Kerja di Sudagar Subroto. Orangnya tinggi, ganteng, rambutnya gondrong, bininya demplon, cuma bininya lewernya minta ampun. Ini mana ini maletik, mak kecil udah pulang, belum? Hancur dah kaset gua dah, hancur kaset gua, aduh hancur dah. Itu gua dah, itu gua ngancur. Bang, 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 bang. Lu gua ngomong apa? Gua nih pan majikan belum bangun. No, mau nyetel PCD dulu. Nyetel PCD? Iya. PCD? Iya. Saudaranya empeluang. Nggak ada empeluang di sini mah, ada kayak empenyong-nyong. Empenyong-nyong. Yuk. Apa ya? Gua nyanyi apa ya? Ah. Tahu gua nyanyi apa ya? Suara bakal besok nih Jaro ya. Besok mah cantik deket rumah Neng besok. Ya, deket kita bakar ikan teri ya. Ayo kita mau musrik. Jali-jali lah, jangan pakai dangdut lah. Iya, jali-jali aja lah. Sri Dikada Jungjang Semarang, sayang disayang, ambil pisau di kampung duri. Tada Jungjang Semarang, sayang disayang, ambil pisau Yoyon di kampung duri, bukan temenin gua. Badan terselip di kampung orang sayang. Pemeyana weyani badan terselip di kampung orang. Asalkan bisa membawa diri. Inyan, mana Inyan? Jalilah jali, ini lagunya saya. Jali jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya. Kan lagi kerja itu. Bukannya nyetir radio. Lagi nyari duit. Habis sama majikan kagak dibagi-bagi duit. Kayak kerja yang benar pengen dibagi duit mah. Goyangnya kayak gimana tadi goyangin kamu pengen ngeliat. Bu, jangan disuruh kotok-kotok. Apa aja dikocok-kocok. Magelin. Ini kenapa lu? Jantung. Ini pembantu kayak beginian. Sekarang mah begini aja Bu lah. Kalau ibu udah nggak suka sama saya, udah nggak demen sama saya, atau udah silakan ibu pergi. Ada kali lu yang pergi, ini mah rumah tangga gua. Ntar saya kawin sama laki ibu. Oh, mau ngasih apa jadinya? Ah. Enak amat, gua suruh pergi lu mau kawin sama laki gua. Iya. Waduh, pergi naik ke balai itu mah. Saya udah gatel Bu. Yeah. Janda udah 20 tahun nggak laku-laku. Karat itu mah. Mau nyari orang sini kali aja mah, babarinan ada babarinan. Mau bos boai mau? Ah. Bos boai. Bos boai mah ponakan. Kali mau bos boai. Saudara gua, saudara laki gua itu mah. Bang Boang, nah. Saudara. Boai. Boang namanya mah. Apa lu? Apa lu? Kenapa itu papa mati? Astagfirullah. Mati gua. Katanya mau melaki saya, itu laki saya ini. Apa sayang? Kutuan. Udah peot, udah jelek, sayang-sayang. Atuh puguh. Ya, aku kodok-kodok-kodok. Heh, Sarini. Alhamdulillah Sarini. Sarimi maksud gua. Bukan Sarini. Lu kan bantu gua. Gila panjang amat sih tuan. Gua kalau lagi amok sih begini. Amok sih. Udah gua daripada amoksi mah mendingan juga amoksilin. Ye, itu obat koreng. PA di pakai banjas. Bajunya mana pedasinya mana? Nyolong corong lu. Emang nyolong corong tukang warung bakal ngisin minyak, udah gak ada minyak tanah. Sarini. Iya. Lu kan kenal nasi putih di rumah tangga gua. Tuh dengerin, orang kaya ilok. Kita makan karena nasi putih rumah dia, kita menasinya hijau. Ya. Woi, gua orang kaya bebas mau ngomong apa juga. Jangan siapa sombong. Yang kagak kenal yang namanya Tuan Subroto. Jangan sombong sama orang miskin, orang kaya. Bukan sombong, emang kenyataan orang kaya. Kalau nggak ada orang rumah gedong. Ubin gua telaso tuh. Tok tok tok. Dengerin nih orang miskin ngomong. Orang kaya kalau nggak ada orang miskin, ayo makan beras dari mana? Gua nggak bisa beli. Beli. Nah itu beras awalnya dari mana? Beras? Iya. Beli di toko. Beras awalnya dari apa? Beras awalnya? Iya. Dipanggulin sama orang-orang. Padi kan? Hah? Padi yang nanam orang apa? Yang nanam? Iya. Oh, yang nanam? Iya. Orang kaya nanam padi. Orang miskin, wey. Jangan sombong jadi orang kaya. Apa lu? Apa lu? Mana anak lu? Oh. Atau lu banyak an bini lu. Bini lu gue jadi. Anak, ngapa ke bini? Karena gue jadinya loncong amat gua sama majikan. Bini cukup atuh. Itu. Tuh, lihat aja bini gua pantatnya nemprak. Mendingan sama saya, ini mah kegedean sama kita mah. Ini mah kegedean. Enakan yang gede. Di tuh kegedean tuh. Woi, weh. Ini ngomong-ngomong si kondor gua kemana belum nyampe? Kondor. Si kondor yang begini jalan. Kodok. Pegawai gua. Kayaknya mah baunya bau orang miskin. Bau orang miskin? Iya itu yang kondor-kondor. Om Lam. Coba lu lihat di luar sampah. Waduh, pemandor. Selaman yuk. Bu, aduh. Ini nagih tadi bapak belum dapet. Ini. Sebenarnya mah keperluan buat tahun baru ini butuh duit banyak. Kurangan anak. Iya, karena bapak mau ada santunan. Oi. Aduh. Sampah di luar. Pengki sama sapu. Emang apa lu kepengki-pengki? Itu kenanyanya sampah. Maksud gua siapa yang itu Pak Kondor. Hah? Pak Kondor. Suruh kemasukan. Kemeri kemasukan. Ada juragan. Ada. Kan. Weh, Dor. Malam. Malam, Dor. Oh iya, pakai jam tangan. Cari untung aja lu mah. Sama bini gua sopan. Emang anak kemana? Anak. Hah? Oh, nggak punya anak. Ngegandul bini gua. Hah? Jangan ngomong itu papa. Perasaan. Makanya sama toge manggilnya papa. Ya udah gitu pasir mulu. Kodok. Orang kaya bebas mau papa mau mama. Lakinya bongkok. Ini ngomong-ngomong setelah saya cuti di dalam ada yang hilang juragan. Oh kagak ada, cuman dia doang bulu betisnya pada rontok. Buset. Bener. Coba. Emang nggak ada bulu betis ya? Tuh. Oh, ini namanya rontok kagak ada mah. Nggak ada tuh. Nggak ada tuh kondor tuh nggak ada tuh. Maklum Dor, pegawai gua janda udah puluhan tahun. Sembarangan janda. Jangan dibuang-buang namanya pembantu yang begini mah. Dibuang mah kagak Dor, paling gua gadein buat bayar yayasan. Wih, orang kaya mah kayak. Weh, jangan ngomong yayasan, orang sini mah nggak ada yang main yayasan. Nggak ada, orang Wates doang. Nggak ada, orang kita doang kita mah. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, prenya Sabtu sama Minggu. Tapi yang namanya MBK mah ada kali di sini mah. Enggak, kagak tanya tuh orang sini mah. Orang sini mah. Udah Dor. Iya juragan. Ini begini Dor. Kenapa? Gua nagih kagak dapet. Maksud kali kalau ngajak lu mah nagih ke pasar dapet Dor. Oh juragan mau nagih? Iya kan bini gua emasnya udah tinggal 2 kilo tuh. Waduh. Orang kaya gak kagak ada yang kiloan emasnya. Itu emas ya, orang kaya bebas, orang kaya mah. Percaya saya sama juragan. Nih ceritanya mau ke pasar. Mau ke pasar. Ke pasar. Saya ngambil duit ya. Hah? Ambil duit ya. Mama ikut mama. Mama. Ambil tas yang paling calak. Yang bararendit. Udah jangan di mama. Iya udah papa nunggu di mari mama ya. Telen. Iya udah buat mama mah apa kek papa lakuin. Ya Allah, bini gua. Pak, jangan di mama pak. Telennya lelek pak. Maksud lu? Itu mama. Oh iya. Tuh tas branded. Iya. Itu yang kemarin saya beli tuh di Kampung Melayu. Why? 25.000. Buset, ilok orang kaya tasnya 25.000. Yang belinya dari tangsit. Merek keremek tuh. Udah duitnya itu juragan. Udah yuk. Oh ya udah mama. Udah jalan duluan, saya mau ngunci pintu dulu ya. Oh, ayo dah. Ya, saya kunci dulu. Ayo. Bodrek. Dah. Yuk. Pintu warnanya bodrek. Ngunci pintu. Oh salah. Make grip. Dah yuk. Ayo jalan duluan, saya kawal di belakang. Halo. Iya, tibanya saya di rumah juragan. Saya mendapat tugas untuk mengawal saya juragan untuk pergi ke pasar. Halo. Baik nih hari, saya tinggalkan rumah juragan, saya kawal saya punya juragan. Aduh sayang, layang-layang putus talinya. Lagi disayang. cari uang. Kita cari Di mana pasar? Jalan, jalan. Ya. Ayo. Ayo. Layang-layang Bang Jamal terbang melayang Bang Sudin. Kalau saya jatuh di kongsi Bang Sudin, jatuh di kongsi, aduh saya digambar wayang. Malam minggu masih banyak orang lewat. Rame bang jalanan bang. Baba Jebeng, siapa bilang aduh Bang Jamal. Siapa bilang Bang Sudin tidak disayang. Kalau Baba Jebeng siang dan malam Bang Jamal, siang dan malam, aduh sayang terbayang-bayang Bang Leman. Kalau Baba Jebeng piring pinggang, aduh sayang. Piring pinggang sama ratanya. Kalau saya anak selasi, anak selasi, aduh sayang di alun-alun. Kalau Bang Sudin saya ditinggal, aduh Baba Jebeng. Saya ditinggal Bang Jamal, apa rasanya? Kalau saya makanlah nasi, makanlah nasi, aduh sayang gak mau turun. Jalan apa ngedelok dong, ngelihat orang serba hitam. Ini si kondor kemana Halo. lagi? Dor. Ini kenapa ini? Aduh. Baru berapa jam? Ngajagat angkot kagak ada yang berhenti. Kata orang kaya, Hah? tapi naik angkot. Naik ngelep aja, naik ngelep. Apa mau begitu? Ini udah sampai pasar Juragan. Udah, nondor udah nyampe pasarnya. Wah iya ini. Iya. Saya mau makan mie dulu ya. Ye. Kerjaannya bebadok kaya. Bebadokan aja lu, pembantu kerjaannya. Juragan, Iya, Ndor. ngomong-ngomong tenggorokan saya kering. Kering. Perjalanan sangat jauh dari rumah Juragan. Heeh. Saya pengen numpang ngopi dulu di belakang warung. Oh. Ya. Ya udah sekalian gua beliin air sono ya. Oh Juragan nitip air. Iya. Ini Lu. gua mau beli dulu emas. Kenapa lu? Menyan. Wih, lalu Udah, dasar karun makanannya menyan. Juragan minta apa itu nyonya? Nyonya minta jus. Dan jus. Jus. Pokoknya 2 jam lagi nanti saya balik kemari ya. Jangan lama-lama, Ndor ya. Hah? Nih, Ndor, gua nungguin di toko emas sebelah sono ya. Sudah, saya mau izin ya juragan. Iya, udah. Saya mau ke belakang dulu. Iya, Ndor. Ma. Iya, Pak. Udah, belanja yuk. Salah jalan, balik lagi ah. Mau kemana? Nang diang, nang diang. Kemiri, kemiri. Mana dia orangnya? Mana? Pak. Ah. Ini Bapak ada maksud dan tujuan apa? Yang dinamakan di perjalanan. Waduh, waduh. Ini udah kekuasaan gua. Oh, kekuasaan Bapak. Siapapun yang membawa tas nih, yang pasti mengambilnya, lo tahu. Wai, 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 wai. Ilok. Mau kemana? Atuh saya mah namanya orang umum, bebas mau beli-belian, mau belanja-belanjaan, bebas. Mau beli-belian, mau belanja-belanjaan. Atuh iya. Udah pasti bawa uang banyak. Bocah, kalau uang mah jangan ditanya. Juragan. Apa lu? Celamitan. Tolong dipasang. Apaan? Itu uang. Apa? Ayo. Maksudnya apa? Pasrahkan kepada saya itu uang. Waduh, kagak bisa. Oh, Saya nyari duit dapat muasan keringat tempat kopler. Masa bodoh. Kalau bagi saya, yang penting saya dapat uang. Kalau tidak dikasih, saya bakal matiin. Ini Bapak Alfoto. Wai, wai. Pasang atau tidak? Ini. Tidak. Dari tadi lu lain. Nggak mungkin nasib lu seperti ini. Aduh. Ayo, siksa. Layang, putus talinya. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang Bang Sudin. Sudi. Siapa bilang Kang Arsan tidak disayang? Kalau Bang Marsan siang dan malam Bang Sudi, siang dan malam Baba Asmun, aduh sayang terbayang-bayang. Lu nggak mau bilang lagi? Apa ini? Duit gua direbut si Kono yang kumisnya kayak ono kayak buntut kasir. Ah, buset. Kenapa? Tolong dia mati dulu sejak Woi. Bangun, bangun, bangun. Siapa ada bercanda aja di sini. Bukan bercanda, sial. Ini lepek. Tuh, duit gua diambil dia. Bini majikan pada. Bini majikannya pada. Waduh, bangsanya ngelawan. Bang sedang buat bentengan mah. Waduh. Nah. Gua kagak dikasih duit, gua dikasih permen doang, gua ngilangin bau jengkol. Sanip. Curang amat Unip. Ini di mana-mana kedudukan yang jongkok. Sanip. Ya cukup. Weh, gua kan temen lu, Sanip. Apa sih Bapak? Anak gua nyampe dari kebun besar. Aduh orang kaya, kan lu disawer lu. Tuh, hadir tuh, hadir tuh. Jangan langsung elunya. Hadir udang tuh, hadir udang, hadir udang. Hadir. Hadir. Kita pengen bule gitu. Oh, tuh, mari, mari. Woi. Orang kaya disawer. Gue yang nyari duit yang disawer. Itu Baba Odang. Terima kasih Baba Odang. Weh, udah aja. Mandor keduk no. Lu orang kaya Iya. jangan ngemis-ngemis di panggung lu. Gimana nih gelas ini? Jangan macem-macem ya. Udah macem-macem, macemnya cuma satu. Nih. Bapak di gelas. Berani ya? Belum tahu nih biar jadi pembantu. Nih, Bapak yang botol. Biar nih pembantu gua lama di Pandeglang. Ah, lama gua di Pandeglang. Nuntut ilmu. Ngungutin bekas aqua. Hah? Gantiin sein kalau begitu mah. Pinggir, ini urusan gua. Woi, gua majikan lu. Nih, celaki. Zaman ayeuna. Majikan gua. Woi. Hai. Weh, bocor. Tuh kasihan dia dari pagi tuh nonton. Mana saya pakai bau? Gua kagak cebok, tadi kecil gua kagak cebok ini. Ada. Hai, Kenapa? siapa? Lu ganggu gua punya perbuatan rem. Ya dah. Oh, lu menanya sama gua? Gua siapa? Ah, jelas. Nih Mandor Samad yang punya daerah Cilincing dari Bekasi lu pentak. Waduh. Mandor Samad duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Yang gua injek-injek, yang gua banting-banting, lu punya majikan. Udah pasti. Dia yang mundur 200 pal kalau lu nggak mau besok ngeliat matahari. Juragan gua yang gaji gua nggak berani dia ngusir gua atau dia suruh mundur, pengen tahu. Samad. Kenapa? Memang keamanan kalau lagi keker dipakai lu punya majikan. Di saat lu udah loyo, lu bakal ditendang mundur. Waduh. Tunggu di simpang perapatan bagaimana kalau hasilnya kita bagi dua. Waduh. Bang, pantangan hasil dari duit juragan gua dibagi dua sama lu. Lebih baik lu ikut gua kerja. Waduh, kerja. Kebenaran juragan gua lagi nyari tukang gunting rumput. Usah. Mau lu mau? Jagoan. Potong rumput. Hai, Mas Samad. Kenapa? Ini hari kelapa hijau tutup pelatih udah demen terus jalannya. Maksud lu? Berapa banyak macam keamanan yang mati? Waduh. Kalau John. Hei, centeng minggir dulu. Apa mandor? Sini. Apa? Sini. Ini. Nih, sini adu sama gua. Yang mana? Adu sama gua. Lu jangan sama dia, sama gua dulu lawannya. Sama kecilnya. Lawan Bang Bendot. Malu sama Haji Odang. Masa kalah sama perempuan, bukan begitu Bang Haji? Ya elah. Ah tuh iya. Malu sama mandor kedua. Nah. Itu enggak ada, enggak nyampe. Kenapa Bang? Awas. Awas terus. Emang bener nak, bener kata lurah. Ini orang nggak pernah cebok. Waduh. Udah pasti emang kagak cebok, emang di rumah juragan. 3 hari kagak cebok-cebok ini. Si Adilnya sudah pesing, bener. Waduh. Apa ngap gua? Jangan macem-macem. Hei, dulu. Bilang gua nggak cebok-cebok. Emang iya, ngaku nggak? Iya. Hah? Iya. Udah minggir. Coba lu hadapin. Kenapa? Minggir, minggir. Gua jagoan bersama kawan, kalau gua mundur gua malu sama Haji Odang. Bang, kenapa? Undur-undur jalannya, mundur narabelati di tengah sawah. Iya. Sobat, ini hari gua katakan lu lebih baik mundur daripada lu mati tanpa nyawa. Waduh, siapa nama lu? Iya, nanya lagi. Somat. Mandor Somat. Oh, Mandor Somat. Kenapa? Somat, Kenapa? Memang pertama dari jago lu ambil air di sumur tua. Maksud lu? Yang pertama nggak jago masih ada yang kedua. Waduh. Kenapa lu? Masih ada yang kedua. Lawan, Dor. Jangan lagi nomor 1. Ya. Nomor 2 hari ini gua bakal hadepin. Udah, nang diam di sono. Bawa orang sini. Polisi, polisi, polisi. Di mana polisinya? Ai. Bawa orang sini. Bawa ke pojok. Lin, tolongin kita, Lin. Ayo. Taruh ke pojok. Anak-anak, ya. Udah, sekarang kita tinggalin. Uang kita sudah berhasil. Ayo, kita tinggal. Apa? Polisi. mah. Ai, ilok. Ya Pak Mandor. Ya, Lagi si kondor, orang udah pergi baru, badan gua udah isak lu baru nongol. Ya makan gaji buta. Dor. Kenapa? Ini mau begini Dor dah. Iya, juragan. Yang namanya kejadian negara kita adalah negara hukum. Udah tahu. Udah ini mah unsurnya penyiksaan, perbuatan tidak menyenangkan sekaligus perampasan harta benda. Itu udah jelas pasal dan undang-undangnya. Lebih baik kita lapor sama yang berwajib Dor yuk. Juragan. Gua penasaran biar dapat harta benda gua lagi. Udah soal lapor saya urus. Intinya mah biar kata uang dirampok, yang penting nyawa pada selamat. Ya udah, lu yang lapor Dor. Ya udah cerita saya. Laporin ya ke polisi Dor ya. Ya. Tuan saya mau nyari WC dulu. Iya dah. Oh iya, kan diturun. Pak panggung pada datang. Ayo.